Leímos un comentario hace un tiempo sobre haberle pedido a Dios un favor miles de veces y que después la situación solo empeorara. Alguien le respondió que debía saber pedir. Entonces pensamos, un día estás de lo más normal en tu casa, tocan tu puerta y al abrirla encuentras a un desconocido que te pregunta: ¿me prestas tu licuadora? Por favor, tú no lo conoces así que le dices que no. El desconocido se enfurece y se va. Aquí, queremos invitarte a reflexionar que no es saber pedir, usar palabras mágicas o algo por el estilo para pedirle algo a Dios. Como no crees en Dios, ni tienes una relación con Él y te quejas porque no te dio lo que querías, ¿no es esto una incongruencia? No obstante, no pretendemos asumir los comportamientos de Dios. Él es capaz de invitarte a pasar a su casa y de darte la licuadora porque no hay límites para Dios. Sin embargo, no queremos que veas a Dios como un genio con sed de deseos. Dios dame esto, Dios dame esto otro, Dios dame aquello. Empieza por creer en Dios, en construir una relación con Él, no solo para poder obtener la licuadora, para aprender sobre el dueño también. Cree de igual forma que Él recompensa a quienes le buscan, así como se indica en Hebreos 11, 6, que nos dice: de hecho, sin fe es imposible agradar a Dios. Todo el que desee acercarse a Dios debe creer que Él existe y que Él recompensa a los que lo buscan con sinceridad.